thou, ku jɔl a bɛ̈n thaa kënë, ku jɔ thiëc cïn cam. Ee, ya. Na ke mïth thou, tɔ̈ ɣöt ke cï mïth thou. An cï bï thal. Kööl bï na moc. Nyuɔ̈n kaar ya piɔ̈u. Kööl bï an jɔl a tɔ̈ny nɔm ku ba jɔ thal. Ye ya. Ë yök yïn cï ba thal. Pan bï thiau ya tɔ̈ piny. Ba jɔ thal adï? Yïn pac ë kɔɔr ë yïn tɔ̈ pan Sarah. Ruu yïn tɔ̈ pan Mary. Ruu ë bɛ̈n yïn tɔ̈ pan Jocelyn. Ja mony ŋa wok yic? Dak rɛ̈t këdu. En ke kam, en e liu. Cak bɛ̈n thaa dɛ̈t tëm ba ŋuɔ̈r cï ŋiɛc. La bɛ̈n rëër ma nhom koth en jam nu dïït, ma nhom koth bɛ̈n thaa bɛ̈n cï ŋiɛc. Ku ke yïn ani jam yɔ̈ɔ̈k anɔŋ can käŋ bɛ̈ɛ̈i ba. Ku e miëth kïn tɔ̈ ɣöt. Ë ja gör ba looi. Lɛ̈k yïn. Yïn ë jɔ tɔ̈. Yï cï bɔ̈ bei. An ë biɛt. Ba jɔ bɛ̈n thaa cam. Ë piɛth ɛn kɔɔr ë diäär. Piɛth ɛn kɔɔr ë diäär. Ë piɛth ɛn. Yïn ë tïŋ ku cäŋ rɛ̈t. Dunë, këdäŋ nɔm dunë akuɔc. Ku du akuɔc, ku ba looi, ku ba looi akuɔc. Yïn mit puɔ̈u baai akuɔc. Yïn a ja de na këde rïc mit apuɔ̈u, ba ja gël ca nyat ca tuɛny, miɛt dhuɔɔŋ, miɛt luny piny. Aŋu le tik wek raan. Da yɛth, yen thiɛt de dhuɔɔŋ. Tɔ̈ wan thïn baai tënë. Rum ŋö kuɛ? Nyïïr math kï bɛ̈n. Ager V8. An ŋɔɔt ya tɔ̈u, wo boda boda. An ë jɔ lɛɛr thuk boda boda. Ha? Oh, ca, cï mam ca ɣer këdu. En ku wɛ̈ɛ̈r an, ke ciɛth ku la tiŋdu an, cï la bɛ̈n an, wun tɔ̈ yic tëdu, puɔ̈u ja lɔ lueth tiŋdu an, cï lëbë. Ca ja bɛ thok mɛn bï. Ca ja bɛ jam yic. Yïn monydï, yïn kïn apiɛth. Oh. Wok cä ke cuat piny. Yïn cɛk la paan wä, ku ba ku la jɔt, because an cï guɔ̈p tök yïn. La, la, la. An ë guɔ̈p tök. Yïn cï dɔ, yïn cï la looi. Ku la nyic käŋ arëët. Ku moor a nyïr a thek arëët. A töŋ kudun. Acïn baŋ go, bu kan jal luel baai tɛ̈n. Abï lɔ ye kɔlë. Kan luel baai tɛ̈n. En ë kɔlë, ë yen wën bï namdu ŋic, ku cuk tɔ̈ kuïn ë, acï guɔ̈p tök. Mony ë gäk ca thïn. Yïn käŋ arëët. Ha? Yïn ku käŋ arëët. Kuɔc duɔ̈ŋ ë dhiëth ke yïn. Ku cɔl kɔc piŋ. Ku cɔl kɔc piŋ, acï lueel ɣɔn ku lueel na tïŋ, nya. Aliɛm Junub thok. Acï ja nuɛr anhom ë. Acï ja nuɛr anhom, pïïr acï riɛr. Ee yïn ë ya thok yaŋ ë paan ë Junub. Ha? Acï riɛr. Biat jɔ biat. Hey! Kɔŋ be piŋ anɔŋ cöt në röl tik. Jeran. Ah, fadal. Ɛŋ cï yï dï? Nyan ë ma. Ka guɔ̈m ë paan mony ciëëgä. Ë karelic. Ɛŋu yï? Nyan thï. Nyan thï Suzan. An ë jɔ tɔ̈ baai de Suzan. Akën telefon. Akën wën cam. Suzan jɔ jäl paan tiŋë, le paan tiŋë, le ben paan tiŋë, Suzan ya tiŋ kan ŋuɛt, kan ŋuɛt kai. Aluel. Ha? Yïn Suzan, ku duɔ̈p piŋ ŋɔ̈ŋ kɔcda Suzan. Këde piŋ kï Suzan. Ayök, pandu mɛn, anyïr acieŋ arëët tɔ̈. Ba kaŋ bɛ̈n mɛn kual ɣöt, ba kaŋ tïŋ ë rap ca ɣɔc tɔ̈ ɣöt, miɛth tɔ̈ ɣöt ëbɛ̈n. Aye lueel gup a bɛ̈n thaa 5 ke. Ku luɔi na ja jäl thïn, an ë ruec a bɛ̈n thaa 4. Ee lueel na ca bɛ̈n thaa 4, an cï yic bɛ̈ɛ̈i diäär kɔ̈k ba la göör diäär kɔ̈k. Yen aya cuɛ̈ɛ̈r baai, an la göör diäär kɔ̈k bei. Bï jäl dï, ba luɔi puɔ̈l ba nyuc baai, eŋu bï cam? Cïn wën cï cam kïn wën ku lueel cam tɔ̈ ɣöt aca that. Eŋu aca looi? Yen wek kë ba lueel, agɔ̈th acï piɛth. Wek agɔl agɔ̈th, wën akɔ̈u acïn raan cï nin ënɔɔnë lëmën ë run piny en bï yɛn. Wek paanda, Nhialic abuk dhil cɔɔl wɔ yiic ku buk lɔ̈ŋ, ku bï Catan bï jäl, ku bäk dɔk ë dɔ̈ɔ̈r yic wek tiiŋdu bäk röt piŋ. Ee, yen bï kɔn lɔ̈ŋ, ku mony baai abï Nhialic jɔ bɛ cɔɔl ë piɔ̈nde ëbɛ̈n, amɛkë yïn tiiŋ baai adäŋ yïn Nhialic du abä cɔɔl, gut kuɔn nïïm piny. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ee, Nhialic, yïn yïn ba cɔɔl, acan yɛn ee raan niɔp, yɛn cï riɛl riɛl ke yïn. Yïn ba cɔɔl paan jɛ rɔt naan cï ka thok bɛ wääcë. Ku wɔ bïk thok bɛ mat Nhialic, yïn acölku wɔ yiic, ku bïk pïïrden bï piɛth ka tiiŋde, ku bïk röt aa piŋ, ku bäk amɛc kë cam kɔɔrkï. Amen. Amen. Yïn cuk leec kë puɔth lɔ̈ŋ puɔth cä yɛk ɣo, ɛn raan bï ja be lɔ̈ŋ. Ee, läŋ. Läŋ. Ee, lɔ̈ŋ kɔc. Nhialic, kë riɛl ca yök ëtɛ̈n. Ee, tiŋ col puɔc ayiɛk a, tik arɛ̈ɛ̈r ë puɔth thuɔɔm. Këde nhiɛɛr ë ba cuɛ̈ɛ̈r. Wakɔ̈u, ka yök can can cuɔp tëc ka luɛɛk rɔt bec. Ee, ku ja döŋ ba ja taar an tik ë tɔ̈ yɔu. Na la piny tïŋ tik ë yak liu. Nhialic, luɔi puɔ̈u dɔ̈ɔ̈r, cam bï kënë cuëër nyaai ë puɔ̈u cï a cuɛ̈ɛ̈r. Ee, an ë puɔ̈u ja dak arëët këde ca yök. Bɛ thiɛɛi ɣo yiic, bï ke gäk bï ke puɔ̈l. In Jesu Kërtho Bɛ̈nyda. Amen. Ee yen, tiŋ jɛ raan, ee ya raan wën bï lɔ̈ŋ be gam. Apiɛth lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋde aca piŋ wën. Aca piŋ. Ke yen wek pan man, Nhialic cie cɔl bï kɔc röt laat. Wo kɔc dɔ̈ɔ̈r. Läŋ ë lɔ̈ŋ agɔk acan yïn wɔ. Piɔ̈u. Kalas kuees jɛ raan. Läŋku. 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 Yekoba Nhialic. Nhialic Abraham, Nhialic ee raan piŋ të tɔ̈u en thïn. Kana yï raan piŋ. Ku piŋ an, yen an Mary, nyan de Jesus. Kënë monydiɛ̈n aca kueth, wakɔ̈u ku akɔ̈l, min pen ë tɔ̈k le pen 12. Kït en ë kɔ̈r ë diäär Nhialic Abraham jɔk jɔk acïk juëc jook, ee yïn Nhialic, ee yïn Nhialic wën ee raan piŋ. Yekoba piŋ lɔ̈ŋdï. Yen mony diɛ̈n ë, tääu yaan yen amëtök. Ku bï diäär kɔ̈k be puɔ̈l. Ku bï cath thïn be puɔ̈l. Cath thïn acie gäm moc. Yekoba, yïn ca gäm kuɔn ca gäm an. But kuɔn ca gäm an, acie yen kuɔn kɔɔr piɔ̈ndu. But wɛ̈tdu, aba gam. Nhialic Abraim, monydu cïn piɔ̈ɔ̈de. Jehovah Jesus Christ, yem dhɔ̈nde, ee yen ee dhɔ̈n wun, ee kë lɛn yök riɛmic dhɔ̈nde. Ayo! Ai, ai, aca maŋ nɔm. Aca maŋ nɔm ya läŋ. Ayo! Ayo! Acie riɛl arëët, ka tïŋ lɔŋ jɔl weel. Aca piŋ, aca piŋ. Ai! Aca piŋ ke lɔŋ, ke lɔŋ. Aca piŋ, ai, aca piŋ. Aci cä piŋ. Aci cä piŋ ke lɔŋ. Tiŋ du na. Jeran. Ke lɔŋ wën. Ke lɔŋ. A pɛk wën. Tiŋ nɔ pɛk pan. Ai, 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 to Jamal Gisis. Jamal. Jeran. Aci cä pɛk, aci cä pɛk. Jeran. Kar piŋ. Aca piŋ. Ayo, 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 ayo. Ke lɔŋ wën. Yo, jaka piŋ, jaka piŋ. Jeran, ke lɔŋ wën. Ai, jaka mɔl, jaka mɔl. Ai, we cï Nhialic jɔl jaka mɔl, kɔc cï röt la, la, la cï piɛth. Kärɛc kan wën, cuk ke luɔi röt, apiɛth man, ku ka nyääŋ ciëën, ku ku lɔ tueŋ, diëër baai. Kë thiɔ̈k jam wok ëtɛ̈ɛ̈n, abï tënɔ week ke cɔl National Platform for Peace and Reconciliation, wek kony from UNDP.